Pamene tikulingalira nkhani ya malemu Victoria Bobe ndi zotitu tubiri lima mela tsemwe ndithudi nkhani imeneja imanjenjemeretsa imfa imeneja sinachitikepo bwino olo ndi pang'ono pomwe. Ayi dzulo tinaona mmene zinayendera tikufuna tingambepo ziwiri zitatu komano tichitebe mothamanga zedi kuthamangira mu newspaper yathu ya lero yomwe yatulutsidwa ndi The Daily Times kuja kwa achina Brian Banda ndazi nzawo uko kumenekotu front page ikukamba zonena kuti Bobe murder suspects demonstratory operation. Akutitu anthu amene akuganizidwa kuti anapha malemu Victoria Bobe, of course osangoti kuganizidwa chabe, anthu anavomerezatu. Akuti anthu amenewa ndi zonena kutitu malongosola mmene zinakhalira amene anaphera malemu Victoria Bobe. Apanga feature one side chithunzi cha Victoria Bobe so shining kone utino anali ndi kasmile kabwino pamenepo mungathe kuona ayi zinali zabwino koma taonani tikumakamba kuti ndi malemu. Tipange zoom the other side makamaka ka paragraph kameneka akuti tu suspects in the murder of medical doctor Victoria Bobe yesterday led police officers to the house of the deceased in Chigumula Township, Blantyre City, where they demonstrated how they committed the crime. For about an hour, the suspect took time to explain to a team of investigators about how they carried out their mission. Police have identified the six. Kuranthauzira pachiwapo kunena kuti anthu amenetu akuganizidwa kuti anapha amene anali dotolo Victoria Bobe. Dzulotu anatsogolera apolisi ku nyumba ya malemuwa ku Chigumula Township, Blantyre City kumeneko, ndipo kumene kuja amafotokoza kulongosola komanso kuonetsa mmene anachitira mlandu umenewu mmene adaphera mzimayi amene. Zinatengera ndithu pafupifupi 1 hour anthu amene wakulongosola mmene ankachitira, ndipo amalongosola kwa timu ya investigator, timu ya akatakwe amene amafufuza kuchokera ku nthambi ya polisi mmene adachitira mission yawoyi. Polisi ndithu yazindikira anthuwa kuti no iyayi ndi 6 komanso nde kuti mayina awo dzulo I think tinabweretsa bwinobwino malinga mchikalata cha polisi chija. Nkhani imene iyi amene mungafune kukayiwerenga makamaka mu newspaper imene ngati mungayigule ya The Daily Times ena maofesi mwanu mu newspaper zimafika tiziwerenga. Ili pa page number 3 mukayiwerenga nkhani yonse pamenepo ndipo padzatu tinayibweretsanso dzulo mmene inayendera. Chabwino nkhani tikukamba zonena kuti imapatsa tsemwe mukakhala pasi ndikumayilingalira mmene idakhalira sizidakhale bwino. Imfa ya malemu Victoria Bobe sizidakhalepo bwino pamenepa, komabe tikufuna makamaka titadziwa kuti ni ndani amene anatuma anthu amenewa kuti akafike popha mzimayiyo. Ni ndani amene anawatuma ameneyoyo ndi amene tikumufuna, and sitisinthabe maganizo ife tikhati kuimabe pamenepo nga kuti tikufuna amene anawatuma anthu amenewawa. Koma tingopangako point out makamaka ziwiri zitatu. Choyambirira ndi chonena kuti mwapanga noti mmene apolisi agwirira ntchito kodi dzulo komanso mwina pa nkhani imene ya malemu Victoria Bobe akuyithamangitsatu ndipo akugwira ntchito modolola mtima motino mukakhala pasi ndikumayamikira kuti apa ndetili ndi polisi apa. Polisi yadzuka, apolisiwa ndi madolotu, iwowa sizoti ndi makapeya, amadziwa chimene akuchita ende amadziwa kugwira ntchitoyi. Chabe kungoti andale nthawi zina zake akalowereraso amadzasokonezanso kugwira ntchito yawo. Koma papa pamene apatsidwa mpata kuti agwire ntchitono moyima pawokha, taonani mmene akugwirira ntchitoyi. Kungamba nthawi imene malemu Victoria Bobe anaomberedwa, iyayi taona nkhani imene yomvetsa chisoni kwambiri, ndipo tigwira ntchito motani modzipereka kuti no anthu amenewa tabweretsa ntchito kosi. Iyayi panangopita 1 week tagwiratu anthu aja tutagwira. Komano ndekuti tikuwafunsa kumeneko mudikire tikupatsani zotchako kabwinobwino. Apaso ndekuti after 1 week ayi tapezeko zoti tutapano patatsimikiza anthu aja avomereza adaphadi ndiwo.
basi the following day ndikumakaonetsa so anthu aja ndi awawa osangoti mayina awo okha komanso nkhope zawo ndizi. Tiyeni mukaone akafotokozeso anthu aja nkumafotokoza pakamera aliyense kuonera mmene zinayendera dzulo mtundu wonse wa Malawi. I think ndikoyamba kaka ifeyo kuonako polisi kutionetsa kugwira ntchito yake kuti police in action, Malawi police in action. Awo sazayiphwekesa magayi, Malawi police ikayamba kugwira ntchito imadziwa kugwira ntchito yake bwinobwino. Zinthu za mtengo wapatali kwambiri tikufuna tinene kunena kuti ku polisiku ngati pesi yake akagwiridwa ntchito kanu ikhale imene iyi, ndikuwuzani inuyo nde kuti Malawi yense akhala akukhulupirirani chifukwa nde muchita bwino kumbali yomanga anthuwa. Tikapanga compare ndi ulamuliro wapita uja mukuchita bwino, kaya situdzozonena kuti kaya kupatsani freedom kwambiri, ufulu oti mugwire ntchito bwinobwino motakasuka, komano ufulu umenewo oti ndi azikupatsani ndipo ukhalitse inuyo mudzigwira ntchito motero, ndipo kubomako andale inu muselekeze kulowerera ku polisi konkupangako zawo chipyende kumenekoko nkumapezeka kuti mukuwalamulira kumapanga control mosakhala bwino. Agwire ntchito mmene akugwiriramo so profession. Chabwino tikambe motere kunena kuti tikakupangani compare inu ya polisi ndi kupanga compare polisi yomweyo inu nomwenu tinuyo mu ulamuliro wa Lazarus Chakwera tikupeza zonena kuti mmene munachitikaso zawo chifwamba zosakhala bwino aside of zazikwanje zomweno ayiayi tikudziwanso mayigwira ntchito, koma munachitika nkhani ya uja amene amatchedwa kuti no Alan Whittaker amene anachita choomberedwaso nayenso chifukwa chonena kuti akuti kaya akalimbirana mkazi kaya ndi ndani kaya ndi munthu wina wake wandale sodziwika bwino kaya zinali motero kaya, komano nde kuti okaphayo anali Lester Maganga. Kunapezeka zone kuti nkhani ija mfutu unapezeka iyayi chani munthu wapezeka womberedwa mugalimoto azukoneka kuti noganizidwa Lester Maganga tiye naye pa khoti, basi tunkhani chemangoyendanso mosakhala bwino moyipindapinda kumangoyipindapinda mpaka natunena panopa nkhani ija chigamulo chake sichinaoneke. Komatu pokamba anthu amanena kuti iyayi sizoti anali Lester Maganga ayo. Lester Maganga anali bodyguard wa bwana ena aka ukongeresiko, ndi abwana amenewo akukongeresiko zikuoneka kuti ndi amene anatuma kuti no Lester kapange chipongwe zimenezo. Nkhani imene ija ife kuyipanga trace kodi nkhani kuyenda bwanji ayi ndithu munthu kuntulutsa pabelo pano pali kunja uko sizimadziwikaso kuti kodi no nkhani ija zili patino, koma nde kuti no ijeni uyoyo Alan Whittaker anachita choomberedwa anaphedwa ndithu. Mwaiona kesi ya Alan Whittaker kuomberedwa kuphedwa ndi kesi ya Malemu Victoria Bobbe not so much different, zosasiyana kwambiri, osanaomberedwa ndi mifuti chani crime yake mwayo menene akhalira, komano nde kuti muona zotino ya Malemu Victoria Bobbe apolisi athamangitsa kugwira ntchito kaya situdzozora kufayora apatsidwa ufulu kaya kulemekezedwa atagwira ntchito bwinobwino, koma kugwira ntchito ija nkumaoneka zonena kuti tikudani kutheka pa ground. Zomwe ifeyo timafuna atundi zimenezizi tikufuna tidziona zimenezi zili zochulukirapo, iniyo mukugwira ntchito mozipereka chonchi. Bravo, pitilizani ndipo ife ndokunyalirani kwambiri fa cha ntchito imene akuti